Hola, soy Patricia Pérez Castro. Soy psicóloga y te doy la bienvenida a esta meditación guiada hacia un tranquilo río en un sereno bosque. Encuentra un lugar cómodo donde puedas sentarte o recostarte y cierra los ojos. Comenzamos. Respira profundamente. Inhala por la nariz y exhala por la boca. Inhala, exhala. Siente como cada inhalación trae calma y cada exhalación libera tensión. Inhala, exhala. Con cada respiración, permite que tu cuerpo se relaje más y más. Ahora, en tu mente, comienza a visualizar un sendero que te lleva a través de un bosque verde y frondoso. Mientras avanzas por este camino, observa cómo los rayos del sol se filtran a través de las hojas de los árboles. Escucha los sonidos sutiles de la naturaleza. El crujir de las hojas bajo tus pies. El canto de los pájaros. El suave susurro del viento moviendo las ramas. El aire está fresco y lleno del aroma de la tierra húmeda y de las plantas silvestres. Continúa caminando y siente cómo tu corazón se llena de paz a medida que te acercas al sonido de un río cercano. Llegas al borde del río. El agua fluye suavemente, reflejando los colores del cielo y de la vegetación que la rodea. La orilla está bordeada de piedras suaves y de arena fina. Busca una roca plana cerca del agua donde poder sentarte. Desde este lugar puedes ver cómo el río se curva suavemente entre los árboles.
y cómo pequeñas olas se forman al chocar contra las piedras del lecho. Cierra los ojos en este entorno y escucha atentamente el sonido del agua. Es un flujo constante y calmante. Un sonido que parece lavar la preocupación y el estrés. Imagina que cada sonido de agua que fluye es como una respiración profunda que rejuvenece y refresca todo tu ser. Siente la frescura del aire que viene del río, cómo llena tus pulmones y oxigena cada parte de tu cuerpo. Con cada inhalación, imagina que estás absorbiendo la pureza del agua y con cada exhalación estás liberando cualquier negatividad o tensión. Ahora visualiza cómo el agua fluye desde la fuente del río, serpenteando a través del bosque, superando obstáculos, rodeando rocas, siempre moviéndose hacia adelante. Piensa en cómo puedes aplicar este flujo constante y adaptable a tu vida. El río no se detiene ante los obstáculos, simplemente encuentra un nuevo camino. Reflexiona sobre las áreas de tu vida donde necesitas ser más como el río. Imagina que cada aspecto de tu vida fluye con la misma facilidad y gracia que este río.
Continúa respirando profundamente mientras te concentras en el sonido del agua. Con cada respiración, siente cómo te sumerges más profundamente en este estado de relajación y paz interior. Deja que los pensamientos vengan y vayan como las hojas que flotan en el río, sin apegarte a ellos, simplemente obsérvalos pasar. Pasa varios minutos en este estado de contemplación y conexión con el río, sintiendo cómo cada momento te hace sentir más serenidad, más concentración. Te acompaño mientras te tomas este tiempo. Cuando sientas que ya estás preparada o preparado para volver, toma 3 respiraciones profundas y comienza a tomar conciencia de tu entorno físico. Inspira, expira. Inspira, expira. Inspira, expira. Mueve lentamente los dedos de las manos. Ahora los dedos de los pies. Estira tu cuerpo si lo necesitas. Y cuando sientas que es el momento, abre los ojos.
Guarda la imagen del río en tu mente, recordando que puedes volver a este lugar en cualquier momento que necesites paz. Gracias por unirte a esta meditación guiada. Cuídate.